Hnub no peb tuaj thaij ib tsam uas phoj quaj siab khiav mus ua nkauj fa pem niam tais lawm na. Ua tsaug cov phooj ywg caum kuv na, yog cov FC los yog cov khub tiv tam ces thov nej pab tiv tam dua thiab, cov tiv tam lawm los thov ua tsaug cov nej ntau na. Ces los thaij dua los. Koj tsis pom los? Leej zoo tag tag cov. Cas kuv tseem hais no koj tus niag txaj muag rau. Rau nej na, txiv Lauj Tim no nyob rau lub zos twg os? Vaj Ntoo los? Pem Noom Hej. Pem Noom Hej na, pem no na. Nplog tsis meej ces Noom Hej na. Yes, kuv yog hnub no ces tuaj thaij ntuj mas niam los nag tshauv los nag xauv npo li na. Tso siab tom siab tus me nyuam nkawd. Ces li ces twb tsis nyiam ne. Los nkag rau pom, pom nplawm koj tsis nyiam. Cas tus poj niam koj tsis muab rau kuv tuav koj mus koj tsis nyiam ne. Hnub no ces sab sab heev li los yeej kawg tau tuaj li. Koj tus ntiv los. Xab pais di, koj tus xwb nyas kom. Sab tiag tiag li os. Kuv tsis kam tawm mus nraum zoov vim tias kuv ntshai hiab yom, kuv ntshai hiab tiag tiag li na lub neej no. Tuaj tim tej no ces txawm li txias. Kuv ntshai hiab rau vim qhov kuv tsis kam tawm hauv tsheb mus ces yog ntshai hiab xwb na, muaj hiab coob tshaj plaws. Nqis kiag hauv ces hiab ces hnov ntxhiab ces hiab tawm hauv tsev tuaj muab yus khawm tom. Zoo, hnub no ces peb tuaj thaij movie puag tim tej ntsaws hav tim tej no li na. Muaj ib txhia me nyuam Hmoob, me nyuam yaus mus ua si los. Tej no ces yog hav Ka La Mas, puag tim tej roob hav uas muaj dej ntws los na, dej mas ntws los zoo nkauj tiag tiag li na. Tab sis mas kuv ntshai ntshai ces kuv tsis khoom, tsis kam tawm mus sab nraud li na, tias kuv ntshai, kuv ntshai hiab ces kuv tawm tsis tau li na. Li ntawd ces kuv coj nej, kuv coj nej mus saib, mus thaij movie puag pem na. Qhov no pem ceev li, kuv xov tooj yog cov phooj phooj ywg xwb ces tsis hnov li na. Tsis pom zoo los thov nej zam lub txim thiab os. Cov phooj ywg, coj nej mus thaij, mus saib ua movie na. Ua, tej zaum tsis txog ntawd lawm. Tas os. Tas lawm ces rov qab ua, wb ntshai. Tej no yog roob hav roob hav xwb na, nplooj ntoo laim mos nyoos, muaj txiv pos quav nkaus tib si. Kuv mas ntshai hiab rau, tej no npos npos ntxim muaj hiab li. Cas koj de dab tsi a? Phaj ej de txiv pos quav nkaus na. Tuaj thaij movie puag pem lub zos Nab Heeb. Puas yog? Lab ploog tim tej ces ua rau peb lub tsheb nyob pem os. Ces Dab tsi ntshai. Cov nyuj, cov nyuj. Ib co nyuj ne, ib co nplej pem ne. Noj ntev no. Nyob zoo, hnub no ces los pom lawv faus nplej na. Nyob sab pem no. Nyob sab pem. Cov lub nplej hia yog. Lawv tab tom. Lawv tuaj hlais nplej os, ob lub tsheb tom no yog lawv ob lub na. Peb lub tsheb no mas tsis yog peb cov nplej os, peb nyem huab huab kawg li yog. Nres ib lwm. Qhov no pug saum tej ntav roob xwb na. Ces tam sim no peb rov qab mus tsev na. Peb mus thaij ib tsam puag saud mam li xa rau nej saib os. Mam li muab txiav tso rau nej saib na, cov phooj ywg, cov kuv. Los txog tam sim no los tab tom nce tsheb kiag. Kuv ntshai hiab kawg li thiab tab sis kuv lawm xwb na. Tab tom nce tsheb. Tab tom nce tsheb kiag. Mus kiag lawm ntag na. Ib nas this li ntawd. Mus lawm na. Peb los mus tsev na. Caj ntshai ntawm no ces caj me me. Muaj dab tsi los kav liam nyob ntawm hauv ntej zuag kom tas los caj. Muaj nyob ntawm tes, tsov tsuag tsov los. Peb rov qab los mus tsev na, mus thaij kuv tus peb lub tsev peb thaij mus. Peb haus na. Tuav, mas, tuav kiag, tuav kiag kom zoo. Tam sim no tag kis los Hlab cov khaub piaj los ne, cov ceeb khaub piaj. Nws nyob nws li ko ib tug npau nws kom mus muag. Mus peb tsis, cov niam tsis laib li os. Tias no ces niam laus los tuav na. Niam laus twb kawm tas xwm xuaim. Ces los rau. Txaus los rau. Yog muaj qhov peev. Kawm tas tsi ne, kawm tas poob teeb, tsis yog xwm xuaim os, tab kuv yuam kev xwb. Tus no txiv laus tus niam tsev ces yuav los tsis yog los txib ces yuav los tsis. Txaus luag tshaj plaws. Kawm, saib nws tuav, saib niam laus tuav. Ntxim qab tiag tiag. Kawm tas poob teeb, tsis yog kawm tas xwm xuaim. Tas xwm xuaim mas tej zaum tej khiav tej ntsej muag ntawd qhov peeb xwb tab sis no yog kawm tas poob teeb, tuav lub tshuaj khiv loj loj xwb os. Leej twg tsis muaj tuaj qiv kawg tau kawg. Nyob zoo, ntxim qab tiag tiag. Cov no cov kheej peb yuav tuav na, qab tiag tiag li. Los ob tug me nyuam ces zaum tas zog noj qhov piaj xwb na, kom noj cov qhov piaj uas hlab tau, nyiam tiag tiag. Tsis pub leej twg kov li. No, yog niam laus cov me nyuam na. Tus tom no ces noj tsau tsau ces saib nam xwb. Phoj koj siab lawm tsis nrog peb noj cov tuav qaub no na. Ces lawv noj qhov piaj yom. No ib lab npam. Hnub no na, ntuj los los nag heev ces peb mus thaij tsis laib movie, peb mus thaij laib ib qho me me tag kis no xwb ces peb los tsev na. Ces peb los ces peb tus nav poob teej, tsis yog poob teej, nav xwm xuaim los ua, kawm tas xwm xuaim los tuav qaub peb noj, tau zoj mus peb noj plaub hau li plaub hau txaus los rau dag xwb os. Kawm tas poob teej os, tuav qaub mas qab tshaj plaws li. Leej twg tau noj ces ntsim ntsim heev thiab. Laib kiag na, ntxim qab tiag tiag. Peb tus nav xwm xuaim, yog tus nav poob teej mas teej qab tiag tiag. Coj nws los qhib hab los ib kuj tau muag thiab na, nws twb kawm tas. Tab sis nws lub hom phiaj tsis yog los muag khoom, nws lub hom phiaj yog nav xab dias, nav xab dias na. Ub, qab tiag tiag. Tawm, tawm. Ub, ntxim qab tiag tiag mas nyob. Noj qaub tuav xwb tsis noj dab tsi li os, noj mov li os. Tsis txaus noj tseem tshuav ib qho no thiab. Koj pom txiv, niam laus twb txiav txiav khiv tas los tseem pom kab tus li khoom thiab. Twb ua looj tiag tiag. Yog li ntawd cov phooj ywg, ib pliag peb noj qaub tas ces mam li thaij rau nej saib tias ntsim npaum li cas.